Hujan disertai angin kencang menerjang Kabupaten Sukoharjo kemarin. Angin kencang ini membuat pohon tumbang hingga menyebabkan menara kubah Masjid Agung terlepas dan jatuh. Camat Sukoharjo, Hafid Danang, menuturkan salah satu kubah di ujung menara Masjid Agung Baitur Rahmah roboh. Dia mengatakan, salah satu kubah yang roboh itu sebelumnya pernah rusak diterjang angin kencang. Beruntung, sejauh ini tidak ada laporan korban jiwa akibat kejadian ini. Selain kubah masjid yang jatuh, angin kencang itu juga menumbangkan pohon. Di Desa Plumbon, Kecamatan Mojolaban, pohon itu bahkan menimpa pemotor yang tengah berteduh. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.